Evo, koliko smo imali vremena da pričamo o tome što je meni bio, pa ne znam, ma, zaista nekako suze su mi od ponosa krenule kada bi me pitali s kim bih noći noćila. I kako I to je ta treba da častiš, nije u redu radost da se krije. U redu. Hajde da stanemo samo na momenat. Koji je onaj mladić? Koji je na tebe čini bacio? Koji je Koje si vere? Pa ne znam, ma, zaista nekako suze su mi od ponosa krenule. Oviše suze, mala moja.